Tá tú a géisioach leis na Ghrá Gals ar Raidió Rí-Rá. Díomh ar fád a chuirde agus tá fíorchuoin fáilte romh ag an 7ú agran de Podchraoladh na Ghrá Gals. Is mise Dúlra agus lomaniu nó Clíodhna Agus Sinéad. ar wahala plé dhéanamh ar éile románsúla na bliana, Lá Fhéile Vailintín agus lá mór na man sé sin Galentines. So más rud é gohfuil tú single nó a gaidirh tá súil agan go mbeadh tú taitneamh as an glór. So Calíní, chun is atá cuairtí libse? Yeah, go bra. Rud canan céine gach gile lá. Is even na mé. A ríis eile. For mé má I think séú seachlóid te ar hiúlóid aniu an seachtain seo, so tá gaiirí go bralam ag déanamh an rud canan céine ach, céir gur féidir lena dhéanamh céir futa dúils gona statú. Go bra tá ladrunarm caiim mé rá tá brain de bheith ag múna ar lína is brala mé ar bhheala go bháin brala mo galtaí taíonn se le a bheith saáile níos mó le bhádra mar is óldíomh ach ag an am céide fáine fí atá an rud céine lá iní le siúlóid iní siúlóide tá mé go bra seacha sin gur mí mágah. Yeah, caafar go bhfuil tú Jackar a bheith ag múna ón máile ar ríis. Tus gom gnearna se bheith ar fá písa ag an céad beit a dín glasála ach chunastá an cén seo díhanis. Ceapam sé hen go bhfuil sin níos deachar an oir seo mar bhí cinál novelty gasiste an céad cean nach inis tá brain den scálan, mar bíarm sa bheith ag fécinir an scálan le haid obair an sin chun teacht agam libse agus condóir fiú le na manhote tan am Paradise san just literally sáit in my phone an tamar fad agus tá sé an Jackar cinál mo óna ágáil ar latíh agus gan freigraí a chuirt de rifos na teach Jack an obair taréis na óran de ibrafiú just cinál srénta a chur an féin lena chur latíh but de cúna déit í fiú sé taréis tamil but bin mis a chuir féit a dúils chuna sá ar láta leis. Go bra níl se códoras a cheap mé go mé sé. Níor bhúd mé le linn na céad dín glasála ar lína ní raharmsa buas letí ach an óir seo tá mar rang in a héin agam agus tá sé sin gohíntaach ar fad. Tá sé dúchlánach golóir caiim mé rá ar bhealach go bháin mar dúirt mé ag an am céine. Tá fiúntas ag bant leis freisin ceapan go maithíon na daltaí ní sláine stocha sáile agus nachhfuil siad an mhil ach maithíam trú a dóibh nachhfuil ceangal idirlína má acu cosúil am héin le níl ceangal dochreid agamsa ach maithíam mar an ggéine láta a réad ní féidir am san scálan ágáil ó le lethras rééis hocht ar mágin gotí le chéidir chlog san ihe mar múnam dín ceachtainna éis na scoda agus tá mé ag déanamh máisteachta mar is óldíomh agus tá throchttas le bheith seach go luath so ag déanamh anchuid oibre ar sin so ní féidir lamsa éilú ón scálan agus bíon sinnas cén ar gachlá ach ag an am céine támuid slán támuid sáile so is cuma. Yeah, tá sé Harbh Jackar éilú ón scáil an freisin mar le tá mis go obair an mália ó bhí mí na marta in agus tá mé dahiar an obair an mália ach fós hain go háirithe an cén seo mar ggóil sé códóracha agus níl na deis na céine an dullir hiúlóid trééis na hybrid ar an sin so muim héim freisin ghfuil mé just ag brathnú ar Muscálan ag brathnú ar món agus maidir sib le dul deagháil libse hí cúpla car le món mála gúí léich a bheith agan a réir agus just bhíarm nó gals ní féidir mar níl siad in ag obair an mália tá siad ag obair an mália but reinintach níl siad ag obair le scála nó an sin so dúirt me no gals I can't sorry táéis seachtainna caithh ar an imíomh agus sin dearnó bhí agan agan ihe déirdín agus an sin bhí mé contact and of an libse so fi me just no to bro him great a group of choir calculation it's just an relation yeah tá sin níos éasca inis mar sa grúpa sin hí na gcónaí ar an duine a bhí not haar leir but ní raibh mé timp mór an so an réitú Canada cína no an okay not that Sinead ní raibh mé contractí an sin an rud a bhí a gceist agam ná nuair bhí mé ar scóil bhí siad an ina chonaí ar fad thart ar bailún dalgan ach an sin bhí mise i chonaí faoin túas so bhíarm siba áil nó an bus áil a dul agus búlaló agus an sin nuair bhí mar ar an ollscoil lena chéile bhí siad ar fad am máile clia agus bhí mise im máúd agus an sin fiú inis bhí me sé imáileachtaí nó imáúd agus bhí siad ina gcónaí sáile so maithim go donna orintanta nuair nach múlam lo ach is má an rudig inis go digan siad tá si just just déanam mar hain so muide na Ghrá Gals anhá agus sin masar dé nachhfuil duine sa gcuimar ceart i gcóir gléic nó
léin or cinn táid ar fad I gcóí ceirlóir le duine ag rá no ní anocht gals táid like sin okay I'm not okay an bhfuil gachar gheart Yeah, tá sé class. Yeah, so like the tantálinn like gohfuil agus gáirthe like san amseo like just bíart a bheith níos tuiscinní ar naún si agsúlatá daoine faoi láthair like tá daine like agus tá léon dagan ar fád like nuair just nachhfuil tú a géirí bheith ag caiint lehéine agus tá sin go bra ar fád freisin so tá deas go tuige idir fád é sin. Bhí plé gom le all le déananig sín burtcuine grá gohfuil I don't know like tá or gweamer níos massa an or seo agus ní bhíon mit géirí leir a daoine in éoncur like féidir sa céideag sa daradín glasá bhímar. You know, ceir glór am go háach inéis táid just agree bheith inar show mar gan bheith caiint le aine tuis go or foioin of imithe. Ní leis gom ná si pasú lena le sacuí sin, but tá sé fearheachar an or seo ar glóir daoine. Yeah, cínte. Sílam just gohfuil an novelty imithe do gach duine agus fiú an daradín glasáil bhí sin le go bhád níos deachar ná an céad céin ach sílam an cén seo mar algaréibh beag an íon síir se agan thar nólag agus an sin gonneach marrás isteach sa dín glasáil agus bhí sé fós like bhí mí anar grúmer ar fád like bhí sé lofa mar algar nach mín an aimimsir có jazz agus níor bhéon rud agan le bheith sú leis like rih don dair dín glasáil bhí mar an enrá ok right má dhéanamid seo imid néin like nóla gas a bheith a gcuin like cúpla duine eáil agus be sé ionach ach tún céin seo ní féidir le an deire eáil so tá sé Jackar kind of dul tríach mas ru é ghfuil si bhgéisteach le seo agus seo an céad agran bhil si bhgéisteach le Podchraoladh na Ghrá Gals téarrás go agrán cuaig agus a sé mar tá annachcuid leitna ag na Gals a bhí ar na hagrán sin agus an sé agrán tá sé ddír chuoi chunas dul trí le bhile cuaig agus tú héna chuinál slán so éistí siir leis na hagrán sin. Plug is even in mutain a flugáil mas Gaeil sin. Ar levéil eile seans gur féidirlinn a bheith beagganín níos dóchasí mar tá rud éigean thar a bheith sprú ag teachta nuas ar nói agus is é sin Lá Fhéile Vailintín. So ar nói is é Lá Fhéile Vailintín an féile is románsúla ar dain agus ní féidirlinn dearmad dhéanamh gur níomh éarnach é ní Valentín é héin agus ceapan go chrí ní fátarún an grá le hamsú in aglas éigen I Mario Clia ní cuimh an cén aglas táin ach is all mé tradiisiún a héin leis an bhéile ar nói so an bhfuil éon plán a ggéine de Lá Fhéile Vailintín éine clína an bhfuil éon plán agad ní list gom ní enmuid so an nuirí fiúla a chalín like ní arna mar mór an céilear ar marial agus ceapan an aibbatá agan ná go bhfuil mó bhreithlá díreach I lár an nóla agus Lá Fhéile Vailintín so tá sé anna chusta sagtú go trína thart ar an am sin an uirí an céad Lá Fhéile Vailintín a bhí agam agus mé ag gaidirh agus an téan rud a rinne mar ná just like for my carrotadí I think we're much like snacks agus I actually think we're me like buska orchard thieves fresh and just the like rud éigean like you know specialty en of ach I'd say an deir seachtain is seo táid tíorchán like Chinese vet gwyn no takeaway agus like just like date night a vet gwyn ach fiú da make na bílanna ar oscailt ní dóilm go make much like ag dolain I sílam just gur bhar doing a bhesáil just like am cahabblin hain tá sé like ní hain like níorham a bheith like cynical faoi ach just níl an ní bhím like sketchamínach faoi Lá Fhéile Vailintín in our ear. Yeah, tá mis is féidir lom sa bheith an cynical faoi Lá Fhéile Vailintín freisin níl is go mbeon fá I think tá sé cósolar ghfuil sé buinte le captachas agus ní leon airis ach go bhfuil sé agus gur racket agad omlánatá an so lei mé alt réamh an Podchraoladh gur písbuúchtaide we love to see it agus for mé mac gur cinál gó mór méaltatá an agus an nuirí hill sé níos mó ná 7 billiún euro agus tá siad agsúil go mbeidh sé til níos mó ná 8 billiún euro am líana so you know tá sé Jackar kind of nabhordíana ar an taobh sin den éile ach ag an am céine ceapam líana tá sé cótábhachtach you know grá a léirú agus a haspáint a gine mar masir é go bhfuil na daoine bhfuil grá agat dóibh fós haar timpplairt you know tá antá earth agus you know be ceart dééis sin a haspáint in Mali jasa ar nós you know buscail seachlóide a cheannach dóibh nó carta a ceannach dóibh nó péradé so yeah tá ag déanana bhíocht a gan a bheith sinnicúil an or seo Tom taréis blana I ceannach dom féin agus orú ar lína dom féin hána féin agus tá si yes agus tam có ar bísúí mar cinál blana tíramatá an tú agus mar an siad na bhád níos fuide ná gná blana ba siad san beo ar fa cúg blina apparently sin atá
scrífa ar an like Oh. In bhúnacht clás. yes. Cínte agus tháinig mé ar cólacht éarnach i dhéanaan siad ar Instagram, so tá buzzá fao sin mu scéala ggóir lá eile Valentín lína. Cad fi a dúils an bhfuil plán agata. Je an á tá mé mar an ggéine le clína bíon móh réithlá i lór idir an nulig agus idir lá eile Valentín freisin, so je an á ní inimid mórrán do lá eile Valentín ach ag an am céine bíon móthúthe gohéintach ó heh cuairtaí. Ceaníonn sé na cuairtaí is áile agus scríbann sé rudaigh an álan ar chuile bliain so ach je an á lom sa bíon si nó agam iirecht mór a chuiriste an Brontanas le brelá nó an nula gachtéanam dearmid ag gcónaí ar an gcuirta go dtí an nóméid dearnach ach ní dhéanann sé dearmid riamh ar an gcuirta ach je an á le haid lá eile Valentín. Ceaníonn sé seaachláide jom is bralam é sin ar nói agus ceaníonn sé cuarta álan so tásúla gom godorla sé sin am léana tá cuarta ceanathe agam agus tá cíistí cupán an é sin an gailge tá ar cupcakes tá glúite bheoga ceanathe agam ó charlam a dhéanaan iad tá siad níidir go bhfuil siad personalised ach tá chocolate jazz lá eile Valentín arthú so tá siad sin ordathe agam agus pilci mé iad sin suas ar an sarnse thugan agus tá cuarta agam agus fór mothú blohanna áile dom a bhreithlá so níl méid súil le blohanna éis. So bhí si go hálan agus dom ansása lei sin ach ní inimid calóra mór ar lá eile Valentín ach ag an am cinenne is rud jazz I suppose rud beag éile. An aibe bhí agam an nuirí agus tá sé seo níor aibe bhí ann sulir tháinig mé amach just deirmíon méid sin ach tá sé có Jackar cartaí áil nach bhfuil fear agus ban mar spruch ann gohair sna siopaí tá sé carcolóir ar lína tá anna chuid cartaí ann nach bhfuil duine I gceist dír go dnéirns lá eile Valentín nó do Ghrá nó cabbéad man fiú nuir cheanna Caitríona cartadum agus níor thug mé deara go dtí tar éis lá eile Valentín greibh fear agus banir and I was go fád gur ceannig tú éis sin agus she was ní raibh aon rud fágan san siopa so sin rud a Harlíonn freisin but rud an bheog bud níor aithme é go dtí an nuirí gur fáib a bhíon agus yeah, bhí just grandra. I was oh Jesus agus but tá si go bra nuair ceann tú ar lína í tá anna chuid rana ann but go háir na siopaí má haon tú seach sa siopa áú ní bhí mór an ra ann seachas to my darling husband and stuff mar sin I'm husband a gom níl a seo. You're actually co-fear agus níor thug mé sin fao deara tá mé sig mína bhar má sib áúlis agus níl aonar dána ggóir do calling car ó bhain do calling car nó ó búcail do a bhúcail nó péad ceart go méid sin go donna. Yeah, an chuid is mód an am either bíon an lánún ar an garta díireach nó ní bhíon lánún ar is carta generalta tain so ní ecann tú mór an cartaí do bhrá nó dear so tá sé spéisiúach tá níos mó cólatí goir ar lína agus cólatí beaga agus tá cúplacéin ionta go agan na haid séad na seachtainna ach ceantainna na cólatí tá siad a gaiir bhád níos fearr ar stuff a bheith níos ile gaháí is dóga but sin rud ar thug mé faoi dear an nuirí. Ar nói mar bhfuil duine eile I héal nó fiú má tá bíon drám aontoch in acalinn an tamar fád gus is sin na colony in ásilta. Tá lá speisialta an chun culúra a dhéanamh ar na mná I héal agus is é sin Galentines. So chlína cad go ddíireachtá I gceist na Galentines. So is rud é Galentines beidir nach bhfuil mór an daoine tar éis clistal faoi Galentines go dtí seo agus is rud thbheith nua é agus go banúsach an rud atá a gceist ná ar aigrán de Parks and Recreation chlár ionach mór bhfuil se fecha agus bhilhin go mór é eáil tá se annach cosú le The Good Place, Brooklyn Nine-Nine agus The Office USO an scríb nóir chéine a scríb na chláir sin ar fad so bhfuiln go mór ifar hain bhfuiln go mór bradníir Parks and Rec ach tá aigrán ann faoi lá eile Valentín agus tar nóid tá mír ann faoi Galentines agus basically just té túach a ggóir bricfasta nó brunch na rudaigh leis na Gailda a héal bhíon an crack agat lo agus sin tú kind of an cardgus idir na mná sin na chiúire so fiú mátá duine agad idir héal a ggóir lá eile Valentín nó mar bhfuil is féidir linn ar fád ciúir dhéanamh ar Galentines agus sult a bhaint as cardide sin idir mná ar fád sílam culture Harbh tábhaach mar go an air sin brú ar bhná a bheith I gaiidirh nó a bheith le duine le haid lá eile Valentín so leis an mrú sin a bhaint beidir agus beidir an
an kind of cynicism of wint ó Lá Fhéile Vailintín mar bhí mar a leir faoi níos luha. Gur féidir linn just teacht le chéile leis mná in ar saol. Is leis gil má é just brunch bit agad nó cúpla jo bit agad leis na gail. So sin céir atá gceist le Galentines. So ar chuúla siúb faoi ribh seo nó céir a hílann sib faoi. Is brala mé Tá mé gafa leis an smíanamh le ceapam go bhfuil mar dúir tú an béim chutha ar cadromh románsúla de bhrá ach le tá sé cotábhacht cileir aonmh ar an cadretá agat leis. Na dlú cordetá agus de héil, mas mrá iad nó na daine spragan stit, gur mrá iad agus tá an tairn is saoil na ghilga tuisfuil an méid sin, mrá iontacha. Sa phobal is spragan smuid agus tá iontagar fad, daine ar nós ag Emily Carroll, Bonraíonn, Clíodhna, Ola, Comá, Cé Ella tá aguain is saoil na ghilga. Líoní Warracu ón Gaelteacht agus Pauline dhéanann alíonn dochraitheá agus na Ghrá Gals comá má fríomh Ghrá Gal ná na Ghrá Gals. So ba mise Kate fan Gate ag Kilóra an cinál cordistá agam libse agus bhí cúpla smíanamh agam chun an lá a chéilóra, so mar dúirt mé hena tamtaréis bláthna or dú dom féin. Agus níos sin anchans go mis agus al ag brathnú agus fécin déir like chick flick agus like ag shola takesna dá chéile like cute kind of thing, like watch party. Yeah, kind of ar Netflix because this can go like app on an ish gur féidir láti sin of like glordini. So féidir gin mé rud mar sin a nuas sin jtá like brunchna hiola quick the Galentine goma. So bin just like cúpla smíanamh bhí agam igor Galentines, but yeah, near hula me tractor godi, I would say 3 blian hin, I feel me co sauce to fui, mar is kush a agus lashgale a killer ian of air na marada hill agus becartunation ian of nurse pager. Agus mé dóilm gur hula me mór an trocht air ach irid gajila Janie Beiidir goblion ó hin nó mar sin. Níarna mé clóra ar riamh ach cai mé rá like níor cheap mé riamh gur gals gal mé. Is bralam na cóide like na marrá a bhfuilm se cordúil lo sibh sé ar nóid tá mé gafalibh ach níor ahan mé le Janie cé có tábhachtach is atá cordas le maná. So bhí mé gcónaí like taithníonn siúil am a bheith cordúil le hon chuid daoine, so bíon cord agam in rúpaí agsúla agus is mála a bheith ag leir le hon chuid daoine, so agus dlúchar nó beirt a bheith agam. Tá mé tar éis ahans le Janie cé có tábhachtach is atá gals a héal agus go háirithe sibse. Spragan sibh mé gacha le lá agus spragan gacha le Gaelgal, fiú like na Gaelgals atá in ornúpa ach tá Gaelgal an galéir soca is mé bheith de Gaelgal mar it's like I am a dairy girl. an rud godíire agus maithíam cóbuíoch go bhfuil gals ionach am a héil agus tá mé céad fan géad chun calóir aanamh ar Galentines am léana margheall ar an takeíocht ionach a óimse webse gach lá agus ar an gorgeous ionach atá adran agus mar dúirt tú Sinéad tá anchuid gals is saoil na Gaelga agus tá na maná is saoil na Gaelga cótáciúil maithimse óireanta gomíon is tó perception aigen gomíon maná beag anín omíoch le na chéile agus is tó gomíon orintanta nílam se grá nach míon le ó haí héin orintanta bíon ach tarlinn se sin le daoine ní le maná bháin, so tarlinn se idir maná is fearr daoine ar fád ach ag an am céine le maná gohartha is saoil na Gaelga maithim gomíonn siad cótaú le na chéile agus tá spású an ilig mar a deirtar a gcónaí agus táid hain na Gaelgals taréis takeíocht an scoáil ó na maná saoil na Gaelga ní féidir am gach ile duine ará a lua ach formar takeíocht ionach caiimar ará le Janie ó Blonde Tracy hí reinint agan ar stadir agus táid có buic as an takeíocht a thug siún agus atá an takeíocht rathe atá si ag tuairstún agus na maná ó bheor igen freisin bíonn siad có sprágúil dúin agus tá an méid sin maná an is é na Gaelga atá cótáciúil agus sprágúil agus ní mór dúin is ó calóra dhéanamh version freisin. Tá sé simú freisin mar sílam le roiint blianta agus fiú im lína beidir sa bblion dhearnach go bhfuil muid taréis le anna dulcan cín eáil sa takeíocht sin na thugamid do bhrá agus na cisna ceiliortha a bhíon agan le aber
like lá idirnáisiúnta na man, nullag na man, Lá Fhéile Vailintín, Galentines agus an sin like na rudí eile idir na dáta sin ar fád ach siad am go bhfuil brid agan freisin like agus go bhfuil beidir fáin ar go háirthe mná is éal na Gaeilge mar tá agan like tá seráte agam le go mína mná is éal na Gaeilge cótaú agus có sppragiúil freisin a go bhfuil like fáin orin a bheith ag déanamh céilear like ar an hain agus gan a bheith ag fánacht ar na fear really le ceúir dhéanamh nó le hahananta a chóirtún tá just chun é a chóirtún hain agus dá chéile agus is onanta an rudééis sin agus fiúhí óáid agin san óirúpla seachtain ó hain agus bhuiim lí nó mná ganas an tanamatá air agus tá sé le mná atá ina miléin a sppraige chun like seaamh sna teáin in éanta samachléin agus in éanta samachléin ar an freisin agus bhí sé sin dóchaide mar just rud a bhíon óád a bhíon dír go bhí buintach le mná gurí takeocht a thir do bná eile i gurí mutain a ahand mar grúp agus mar gooine atá fucking deadly like sin kind of an rud atá aá just go bhfuil mná cóhíntaach sin agus like gur gáú an ceúir a dhéanamh ar an hain mar like let's be honest níl na fear chun muid ahand sa chuí is an aithnín mutain so sílam green an rudééis sin gohfuil na rudí seo ag teacht a níos gach blion agus gohfuil beidir níos mó caiint arthú gach blion freisin. Sin an fágur even lom pobl na Gaeilge agus saol na Gaeilge marm sa gcóí mar tá go leir spásna an do bhrá a bháin chusaí a phlé like aber clé ionach spéisiú le go na gcóí adrian agus a lehéad dimio na man Raidió na lifa spás agus kind of sih ionach chun chusaí ratha a phlé agus bí óréigen agus just bíon rá ionach ag tuairte a chuid toramí ag sa graint go toramí ag sa graint go spéisna agus is ionach an radition mar dúirtú muí éine an seans nach gurthach an spás sin ar fáilún so caiimiid just seaamh suas an fóda seaamh agus an spás a cruthúid féin agus sto an rud atá muidir déanana bhíirta a dhéanamh rúdí leis an Podchraoladh seo so Tásúla gon go sib sé gon sol as an méid sin. So táid taréis lé a dhéanamh ar Lá Fhéile Vailintín, so Valentines agus Galentines ach táid chun lé a dhéanamh ar éile nua atá cumthe ag na Ghrá Gals mu hain dar bhanam Gaelentines chun clóra a dhéanamh ar na Gaeil a héil. So sinné cad atá i gceist go ddíireach na Gaelentines. So seo chun ceap a crothíar sa group chat agus muid ag lé na hagran seo. So go dtíach bhí mar géirí smíanamh siar ar star na hhéireann agus na daoine gur bhálinn litir grá a all uhu Masar é grammar bio agus hart le linn a ré is star na hhéireann agus anna chuid daoine star na hhéireann bhíoh siad ag scríomh litir go grágus ruirtí áile ar nó sin so bhí mar ag smíanamh ar na daoine ó star na hhéireann a bheith mu gurí litir grá a all uhu so Clíodhna nó dúils ar tháinig sibh ar aon duine a rééis bhí gurí litir grá all uhu star na hhéireann. Well, okay. Tá seo kind of aisteach mar níl me gur litir grááil an duine seo ach sin just gur duine atá ann is dar na hhéireann like nach níontar mór an like cainte arhí agus sin muir ní Chinnéide agus níos gom ar thuúla sib sa teacht arhí riamh. I think Hannah Moham go but níl mór an arolalas agam fuhí. Yeah, so muir ní Chinnéide bug níhí teangaí. Love to see it. Ach an fá gur fioch me í mar go raibh si ar gcuine de bhonathirí an chuman commógeachta agus bhí si ar an chéad útarán ar an chuman commógeachta agus bhí si ar an chéad bhean a bhí mar útarán arachtas na Gaeilge. Agus sílam just gur ghfuil na vibes céine agan Gaeilge agus commógeacht agus sport agus status na mans na sin. So bhí anna chuid na vibes céine agan so bin an fá gur fioch me í níos go mar bhám litir grá wahí but like mar Gaelentine is in like Gaeil bhfuil más agam arhí bhrálam litir áhahí mar sin I don't know. Yeah, agus an sin wow. Yeah, agus an fá gur bhuiir mis amach fiú ná go bhfuil bandar manam círeach ar Twitter agus déanann si anna chuid like cartoons agus bíonn sin tarint anna chuid déanann si anna chuid picúir le nós na cartoon stuff mar sin ach gonnearna si strát ar bannam mini maná agus bhí anna chuid daoine ann so bhí like
Hannah si hí Skeffington agus bhí like Constance Markovich agus glóir den ná láidir sin agus bhí muir níchanéidir mar gine acu agus chuir duine éigen mise chuir in a clébarium faoin a picture so duna fá goir mis amach hí níor trochtlis agam fuhí revision so that's sin duine an nach bhfuil meidir toir golóir aitheantas díbeidir is sé na Gaeilge nó star na Gaeilge. Na daoine eile fuc mé ní daoine starúla iad freisin. I just did not go with the assignment at all. It was like Sinead was like, right, daoine starúla is sé na Gaeilge what leat litir grá all wahú. Ní arna mé ein ceint sin. You know, dirt cleaner, twinkle emoji, Neil, twinkle emoji. Yeah, pretty much. So an duine seánna daoine ar bhálam litir grá á wethú ach ní daoine starúla iad. Okay. Kneecap, just kneecap, mar tá siad just class. Agus an trí duine a bhí ná interntíide gahar. Sin bhfuil interntíide gahar tar éis níos mó dhéanamh don Gaeilge leis de séhí bliain ná mar tá genta ag aon agan. Ba cos bháin san ugaún agus fós ní bhaid is gon cé atá téhíir den cúntas tíide gahar. Honestly, bhrálam I'd say again like chuige bliana nuair táid ag an reachtas nuair aigen. It'll be like feachtas man ho síalta ag na gradam chumarsáide agus joí interntíide gahar like gradam san gradam síl nó cibéad so yeah sin bin an fáil but yeah tá interntíide gahar tuairt anagad agus bhíad chuintíine san obair ceist arm faoi le céit aon agus bhfuil aithna agam ar an duine and I'm like I'd say go bhfuil aithna agam ar an duine but nílas gom cén duine tá sin cén na fábanna táin but yeah interntíide gahar tuairt anagad déanamh don Gaeilge I másc pobl an bhéile sílam gohfuil si taréis an tuncar émart ar na daoine sin beidir náthatan an Gaeil golóir scoilach fecinn siad na tweets atá ag tíide cargus tá siad like oh my god an Gaeilge coolaríis. So yeah sin an troir ar fioc me se nálín na crutéir a le Sinead sios ar churbe ach ceap me se greir siad spéisiúil. Pepert san asta ach dair glas san omláin I feel. Such a moonshire. Ceir fút a dúils chu a ceap. So the cúpla duine an seo agam so tá ban amháin an agus peg séirs atá an. I mean an gádom níos mó rá. Like maihím go méid si cinlín sassy ina balla céin. Tá mé gafa leis an nascaid agus gafa le peg agus escéiphin. So is I peg séirs an chéad duine ar fioc mé. Duine a bháin eile starú nó fion macúil mar maihím go méid sé dahul agus láidir agus croga. You know, kind of I need a hero vibes, you know. Agus bhí gá bhádra aige dar bhan an bran agus sciolán and Toys agah I'm a sucker for Madri. So so agus ceapan gur Madri mór a bhíontu maihím gur cúfuil a bhíontu Irish Wolfhounds Beidir nílam omlan cinse but sin kind of an vibe atá all agam. Agus duine bháin eile seans gur fioc Sinead an duine céine so nílam taréis camléir dhéanamh don ceacht ach ag an am céine tá mé go héile go hoblan gafa le dúchlas Chihíide agus ascéil hain mar rinne má cheanathair a rochtas ar dúglas Chihíide nó rinne sé máisteach rinne mai cheanathair máisteach émániú nó bhí sin timppel seachtal go bhistm sa réige. Níl agam cénis go dúr go bhí an ach thug sé an trochttas é héandom sa bhór sé bós agus tá sé dochreite níl sé leite agam go hélas go hoblan ach bhíag sé ag gin sin scéalta dom faoi thuúglas. Agus an rud a dúirt sé lom an rud is spéisiúla domsa nó you know, tá is agan go raibh dúglas ina frotasúnach ach bhí ceapan go raibh a athair ag obair le haidlán igen agus bhí sé cordú leis an gamekeeper nó gatekeeper ní cuiil an ceir go ddíoch bhí an ach catlaach a bhí an agus dólam sé an chuil go bháid agus bhíag sé ag leirtfuil go lo ar nóí agus ag cleachta a chuid goilge ach an sin nóair fuór sé bós ní rah duine ar bit ag dúglas le gailge leirt leis. So bhí ar ligantéir gur catlaach a bhí an nóair a thuí sé go dtí an tábharne. Mar ní le roch muintre na háte gailge leis do méid sé rólas acu you know, grá sé ina frotasúnach, so sin an fágur lig sé ar orintanta grá sé in chatlaach. Now sin scéile thula mé ó mechanathair so bairm sa dulrás chun fuinte áil dó sin ach
just is bralam sa sin bhí an méid sin grá agad an chuige gur like sé gur duine eile bhí an, so just tá mé gafal le dúglas teacht, so sin an tror atá animtha agam chun litir grá a áilhachu. Bhí an scéil sin go hálann díobh rainir hiic mé. Yeah. Gur mágad as na méid sin arálinn bhí sin an. Sin cute. Yes, so reinig mi sé Douglas Teacht a freisin mar tá mis just Kate fan Gate can I mé géirí litir ó Douglas Teacht, okay? Is lumsa é sinnéad, is lumsa é. Oh my god, Shirley's massa ná Aoife agus Paul Mescal. Sib sé tréad haar Douglas Teacht. By scraps a goin in the seo dúils. Meet me outside. Marv. Agus an nadine eile reinig mé ná seo có random guys. Ach Sean McDermott I don't know, like just like making during nadine or quite a hunig on proclamation, you know, I just ceapan great an dahul. Sin just ma horn parts agus Níhall O'Crillín, come on, Noe, come on, like Ordar le goach samach. Agus ní rah aine eile agam I gcóir Galentine ach banháin bhí mé gurí a lua ná. So seo ban níla is go an ra ghilge aici ach cruthaigh si cinál féile na halína nós an picnic lectrach ach le snimian híisina. Agus Margaret O'Carroll go leis an tanm bhí uirthaí ba as chun dé Ivália í. Agus ba bhanraíonn na meanhíise í, agus cruthaigh siad cruthaigh si go leis féile na halína, agus thug si cuara do like scríbhnóirí, ceoltóirí, fili, you know, na daoine nó seo chun idir fád a bhú le chéile, agus bhíh níos mó ná 2,700 daoine a láthair gach bliain, so bhí sé nó an picnic lectrach ach like sníime híisina, like was sin go cool. So just ceapan grou sé íalua mar ban atá an atá kind of darmid dénta arthaí ceapam is star na hhéireann ach is fiú íalua. Ach bin a méid wem I ggur Gaelentines. So inis a cóide tá sin amdún begaráid go séidir na seachtainna agus is cinál segment é seo dhéanaan muid gach agran chun séidir a chuirt do cholacht éannach nó cholacht ghilga a dhéanaan airí ghilga nó bhfuil cúntas ghilga acu agus a current an ghilga chun cinn. Agus an ceann a raníomar an seachtain seo ná Connect the Dots Design agus is cholacht é seo I dhéanaan papéricus agus cuairtaí a gcóir de Ghrá Gals mothú gurí cína cheola agus deara grafica comá agus is í una méh an tanamtá an bhean atá I gceannas agus déanann si gifts álann don ghilga Instagram comá mothú gurí iad na cuairdeach is féidir le sin dhéanamh má haon tú isteach Insta agus chuirdíonn tú doodles by Tugann sé níos agus bíonn siad I gcónaí go Holland, so bhfuil tíobh go mór dul chuig Connect the Dots Design Instagram agus I a leanúnt más féidir libh agus féidir go maiid si bhán cuairta a ceannach do Ghrá Gals má tú géirí Ghrá Gals nó Ghrá Gals Payrod bhfuil tú géirí. So yeah, sin I gcóir sin an seachna don agran seo. So bin é don chatan seo a chaide gur má goibh as a bheith linn más má libh leanidir na man ho síalte támuid Insta mar Gael_Gals támuid Twitter mar Gael_Gals, Facebook Gael Gals sin focail amháin agus an sin mátá si bhgéirí teagháilíon blin Harrífost féidir na gaelgals@gmail.com a úsáid. So sin é bhaine don chatan seo gur mí mágah agus slán libh. Slán!